Peninjauan dilakukan lantaran ketinggian air di pintu air Manggarai sempat mencapai level siaga 2 atau pada ketinggian 895 cm. Anies juga memantau langsung kondisi banjir yang terjadi di sejumlah titik di ibu kota melalui kamera pengawas CCTV. Anies menyebut banjir yang terjadi pada hari ini terjadi lantaran tingginya curah hujan lokal yang mengguyur kawasan ibu kota sejak semalam. Bahkan curah hujan yang mencapai 228 mm yang terjadi tadi malam termasuk dalam kategori hujan ekstrim. Anies mengatakan banjir yang melanda sejumlah titik di ibu kota dapat segera surut mengingat permukaan air laut terpantau mulai surut pada pukul 10 pagi tadi.